Hejka! Z tej strony Julia, a w dzisiejszym odcinku chciałam poruszyć bardzo ważny temat, którym jest wybór gatunku chomika. Nie będę tutaj pokazywała całych wyprawek, bo taki film po prostu musi trwać bardzo długo, żeby wszystko omówić, ale tutaj chciałam po prostu powiedzieć Wam, jakie są różnice między gatunkami chomików. Myślę, że może to się przydać właśnie przy wyborze chomika, bo tak naprawdę niektóre te różnice nie są takie oczywiste. Dzisiaj się skupię na trzech najpopularniejszych gatunkach chomika, jakim jest chomik hybryda, chomik syryjski oraz chomik roborowskiego. Jednak pod koniec filmu jeszcze porozmawiam o dwóch gatunkach, które stają się coraz popularniejsze. Są to chomiki Campbella oraz dżungarskie. I jeszcze przygotowałam jeden temat, jakim jest to, dlaczego większość chomików nazywanych dżungarskimi tak naprawdę są hybrydkami. No to lecimy z tym odcinkiem. Zaczniemy od kwestii, którą się kieruje większość osób przy wyborze gatunku, czyli o charakterze. Z wiadomych informacji chomiki syryjskie są najłatwiejsze w oswojeniu, a najtrudniejsze roborowskiego. Jednak szczerze mówiąc to wszystko zależy od charakteru i tak naprawdę gatunek nie zawsze ma na to wpływ, bo są wyjątki i każdy chomik po prostu tak jak człowiek jest inny i tego się też nie da tak wybrać, więc też się tym nie sugerujcie. Bardziej tymi wymaganiami, o których za chwilę powiem, no bo jednak ma znaczenie bardziej to, czy zapewnicie mu dobre warunki, niż jaki będzie miał charakter, skoro i tak o tym będzie decydować po prostu ta osobowość chomika i to raczej losowo się zdarza. Albo traficie na chomika przyjaznego, albo nie, albo wypracujecie te różne zachowania. Jakby to moim zdaniem nie ma takiego znaczenia, no bo po prostu i tak nawet jak będziecie brali przyjazny gatunek, to może być on agresywny lub na odwrót. Więc teraz już przejdziemy do tych wymagań. Pierwszy punkt, jaki poruszę, to wymiary lokum. Tutaj raczej nie ma jakichś wielkich różnic, bo tylko jeden gatunek, czyli hybryda, taki jaki jest mój Miki, ma wymiary 100×50. I to są minimalne wymiary. Mniejszych chomik nie może mieć, po prostu będzie czuł się w nich źle. Więc to 100×50, jakie w sumie tutaj widzicie, jest minimalne. A jeżeli chodzi o resztę gatunków, czyli chomik roborowskiego i syryjski, to 120×50. Kolejna kwestia to jest wymiar kołowrotka. Więc wiadomo, że jeśli chodzi o wybór kołowrotka, jest parę takich wymagań, a jedną z nich jest właśnie to, żeby było odpowiedniego wymiaru. I tutaj akurat każdy z tych gatunków, o których teraz rozmawiam, ma inaczej, dlatego że chomiki roborowskiego, bo są też najmniejsze, mają minimalne wymiary 20 cm. One są malusieńkie, to dla nich to bez problemu wystarczy. I tak jakby te 20 jest dla nich dość spore. Jeżeli chodzi o chomiki hybrydy, to jeszcze jakiś czas temu mówiło się, że też 20 cm, ale ja od początku byłam zdania, że minimum 25. No i w sumie tak teraz już ustalono, wszędzie znajdziecie informację, że 25. Hybrydy zazwyczaj są uważane za malutkie chomiczki, chociaż moim zdaniem nie do końca. Na przykład Miki to szczerze jest wielkości młodego syryjskiego. No i właśnie taki chomik hybryda w kołowrotku 20 cm może mieć jednak lekko ten kręgosłup skrzywiony, a tu nie chodzi o zasady, tylko trzeba po prostu patrzeć, jaką ma pozycję tego kręgosłupa. Więc jak jeśli hybrydka jest taka malutka, no to wtedy teoretycznie 20 cm przez pierwsze tam miesiące może mieć, ale ja bym od początku radziła 25 wyzwyż, bo tak naprawdę 25 praktycznie nie ma, chociaż mogę się mylić, ale ja jeszcze nie widziałam. Zazwyczaj jest jakby 28, 30, no to po prostu takie kupcie. Dużo osób sobie myśli, że to po prostu jest za dużo, że ten chomik sobie nie poradzi, w ogóle często takie wiadomości dostaję, ale nie, tak nie jest, po prostu daje sobie radę. Też kiedyś myślałam, że Miki sobie nie da rady w takim, mimo tego, że miał wtedy chyba tylko 5 miesięcy, był taki jeszcze mniejszy niż teraz, ale jednak dawał sobie radę. Więc chomik po prostu da radę sobie w większym kołowrotku, o to nie musicie się martwić, a najważniejsza jest jego prosta postawa kręgosłupa. A jeśli chodzi o chomiki syryjskie, czyli z tych domowych gatunków największy, bo tak to jest jeszcze europejski w ogóle, no to dla takich syryjskich 28 cm minimum. Oczywiście, że zaleca się większy, ale ta 28 raczej starcza. Następnie przejdziemy do kuwety. Więc jeżeli chodzi o chomiki hybrydy, to minimalna kuweta to jest 20×20 cm. Chodzi tu o to, że możecie kupić takie obramowanie, dużo jakichś osób robi takie własnoręcznie, możecie na pewno znaleźć.
Ale wiadomo, że kuweta taka nie musi być. Ja na przykład w Action kupiłam taką jakby platformę, zresztą mogę Wam pokazać. Nie wnikajcie w wysyp, bo Miki już brudzi po 2 dniach, a właśnie minęły 2 dni, to dzisiaj wymienię wieczorem jeszcze. No i ja właśnie mam taką platformę, ona będzie miała tak właśnie na oko chyba nawet więcej, 20 na 30 i w obu tych domkach też jest piasek. Oraz mam taką kuwetę dosyć sporą, ceramiczną. Też jest to dobre rozwiązanie jako dodatek, bo taka sama raczej nie wystarczy, więc dobrze tak jak ja mieć jeszcze jakąś inną alternatywę. Ale te kuwety to na pewno znajdziecie jakieś dobre. No i jeśli chodzi o takie minimalne wymiary dla chomika syryjskiego, to 20 na 30. No czyli ta jedna jakby długość musi być 10 cm większa niż u hybryd, więc to też się nie różni jakoś mocno. Ogólnie pamiętajcie o tym, że dobrze jakby tego piasku było dużo. Jak możecie sobie pozwolić na jakieś dodatkowe piaskownice, to dajcie je, bo chomiki uwielbiają kopać w piasku, jest to ważne dla nich. Jeżeli chodzi o chomika roborowskiego, czyli z reguły małego, bezbronnego chomika, to tutaj to wymaganie jest naprawdę ogromne, dlatego że z tego lokum 120 na 50 lub większego, jak kto woli, 1/3 trzeba zagospodarować właśnie na kuwetę. Czyli jakby podzielcie sobie to lokum na 3 połówki i cała taka jedna połówka musi być kuwetą. Więc to jest naprawdę wielki obszar. Musicie jakoś wymyśleć wtedy, czy parę mniejszych kuwet, czy na zamówienie dużą, albo jakoś odgrodzić tą przestrzeń. No ja nie wiem właśnie. Właśnie takie mniej typowe wymaganie, nie każdy musiał o tym wiedzieć, no bo niby najmniejszy taki chomik, a jednak ma coś takiego mocniejszego, że w sumie tak patrząc na te wymagania, to chyba chomiki hybrydy jednak mają najłatwiej, no bo najmniejszy rozmiar kuwety, no kołowrotek pomiędzy, ale no to akurat żaden problem, no i lokum też najmniejsze, bo 100 na 50, a nie 120 na 50. Jednak jak macie możliwość, to kupcie to lokum jak największe się da, no bo wiadomo, że chomik musi mieć przestrzeń, żeby te wszystkie kryjówki upchać i w ogóle. Czas na dietę. Jest to taki temat moim zdaniem ważny. Jeśli chodzi o karmę, to jakby karmę kupuje się pod konkretny gatunek. Nie możecie na przykład podać chomikowi hybrydzie karmy dla chomików syryjskich, bo każdy chomik ma jakieś tam inne wymagania jedzeniowe i po prostu jak kupujecie karmę taką porządną w stylu tam Fooder Paradise, Mixerama, no to musicie zobaczyć, pod jaki gatunek jest ona dostosowana i takie wybierajcie. A jeżeli chodzi o inne rzeczy do diety, no to z ziół, to z tego co się orientuję, to akurat każdy chomik może jeść. Jakby nie ma jakichś takich, których tylko syryjski może czy coś. Ale jeżeli chodzi na przykład o owoce lub warzywa, to już tak jest, że na przykład wiele warzyw lub owoców mogą jeść tylko chomiki syryjskie. Musicie sprawdzić w liście żywienia, bo ja całej nie będę podawać. Jest takich dużo na necie, można sprawdzić. I też jest taka jedna rzecz, że chomiki karłowate, czyli właśnie hybrydy i roborowskiego, nie mogą zbytnio jeść takich słodkich rzeczy, typu na przykład jabłko, banan, marchewka, burak. Oczywiście, że można je podawać, ale w niewielkiej ilości. No i tak co jakiś czas, żeby nie przedawkować, bo te chomiczki są po prostu podatne na cukrzycę i lepiej nie igrać z losem i na przykład dać pomidor zamiast jabłka, tak będzie po prostu lepiej. Następnie wyposażenie. Tutaj akurat nie ma różnic. Każdy chomik wymaga domków wszędzie. Jakby pusta przestrzeń nie jest jakoś potrzebna. Po prostu musicie mieć dużo tych kryjówek. I ilościowo akurat to się nie różni, po prostu każdy gatunek tak ma. Tylko jedyne co to w przypadku chomików syryjskich, lepiej żeby te kryjówki były większe, bo na przykład ja mam dużo takich domków ceramicznych, słoików, do których na bank chomik syryjski po prostu by się nie zmieścił. Taka hybrydka wejdzie, chociaż moim zdaniem na przykład na niektóre kryjówki, które gdzieś kiedyś widziałam, Miki też by nie dał rady tak cały się zmieścić. Ale taki syryjski to już by miał problem. Na przykład widzicie tamtego arbuzika, to taki syryjski wątpię, żeby po prostu tam wszedł. Albo słoiki można kupić po prostu większe. A takie domki ceramiczne to przykładowo taki fistaszek będzie ok, a właśnie arbuz już nie. Każdy chomik musi mieć domek wielokomorowy. No i w przypadku tych chomików hybryd roborowskiego to 2 komory starczą, ale w przypadku syryjskich zaleca się 3, żeby po prostu on miał jednak więcej tego miejsca w środku. I kupując jakieś takie większe drewniane domki, czy komorowe, czy zwykłe, to w przypadku chomików syryjskich musi być przede wszystkim większa dziura i sam ten domek. Jak robicie
u kogoś zamówienie, kto robi takie domki, to tam zawsze są 2 rozmiary do wyboru. I w przypadku syryjskich bierzcie ten większy, bo zazwyczaj do tego małego się po prostu nie zmieści, że w środku te przejścia będą za małe i ogólnie samo wejście. To tak tylko właśnie mówię, że te syryjskie nie zawsze muszą się zmieścić i też na to zwracajcie uwagę. No i tak poza tym to te wymagania są raczej takie same. No bo z każdym chomikiem trzeba jeździć regularnie do weterynarza, każdy chomik właśnie musi mieć dużo kryjówek, zróżnicowaną dietę, dużo trocin. Jakby to akurat się nie różni, każdy chomik musi mieć minimum 20 cm warstwy. Kosa też, wiadomo. I ja po prostu od razu ostrzegam, że właśnie to nie była wyprawka, tylko porównanie tych różnic, bo na wyprawkę potrzeba to przynajmniej 15 minut gadania osobno o tym. No i wiadomo, że robiąc taką wyprawkę, to się tam mówi, jakie są różnice, ale tak tylko w skrócie. A tutaj po prostu bardziej chciałam się rozgadać na tym, że jeżeli ktoś się zastanawia nad tym, jaki gatunek wybrać, no po prostu zobaczycie teraz to i stwierdzicie na przykład, dużo osób może nie mieć miejsca na lokum 120/50, no to z automatu wtedy bierze hybrydkę. O to właśnie tutaj chodziło. A teraz chciałabym jeszcze poruszyć te 2 tematy, na których mi zależało, żeby nie było, że o nich nie powiedziałam. Więc pierwszy z nich to jest to, dlaczego mówię hybryda, a nie chomik dżungarski. No bo myślę, że sporo osób, które się nie orientują w tym, mogą pomyśleć, że czemu pomijam chomiki dżungarskie, skoro taki jest w co drugim zoologu. Więc już Wam tłumaczę. Te chomiczki, które są na przykład w sklepach zoologicznych, fundacjach, na OLX-ie, dają jak te chomiki dżungarskie. W sklepie zoologicznym, czy tam w niektórych miejscach właśnie na platformach takich niezrobionych przez fundację, możecie zauważyć, że chomiki są podpisane jako dżungarskie i jest to bardzo popularna nazwa. Jednak tak naprawdę te chomiczki są hybrydami z innym gatunkiem, przeważnie Campbellą. Nie są to po prostu takie czyste dżungarki. Czyste dżungarki możecie kupić w jednej hodowli w Polsce i one nie są jakieś takie powszechne, nie da się tak łatwo też dokładnie ich kupić. Trzeba tam wypolować, zarezerwować czy coś. Więc jeżeli myślicie, że macie chomika dżungarskiego, a on pochodzi od osoby prywatnej lub z zoologa, no to jest to po prostu taka słodka hybrydka, czyli mój ulubiony gatunek też zresztą. Jak mówię coś tam, że chomik hybryda, a wy macie chomika, który myślicie, że jest dżungarskim, no to właśnie chodzi o tą hybrydę, tak dla sprostowania. A teraz jeszcze te 2 gatunki, czyli właśnie chomik dżungarski, o którym teraz mówiłam, oraz Campbella i to, jakie mają wymagania. Więc jeśli chodzi o Campbellę, to jest jedyny gatunek stadny. Inne chomiki muszą być osobno. Nie mogą być 2 syryjskie, 2 hybrydy, 2 roborowskiego, 2 dżungarskie. Chodzi o Campbelle, to zaleca się, żeby to były stadka, ale Campbelle też są tylko w jednej hodowli w Polsce, w innych miejscach ich nie znajdziecie, więc jeśli ktoś w OLX-ie czy tam gdzieś indziej podpisze chomiki jako Campbelle i że może mieć je razem, to tak samo po prostu będą hybrydy z dżungarkami, dlatego się na to nie nabierajcie, tylko w tym jednym miejscu możecie takie znaleźć. One mogą być razem i tu hodowca po prostu mówi, jakie mają być wymiary lokum. Ja też się w to tak nie zagłębiałam, po prostu nie jestem zainteresowana jakoś mocno tym gatunkiem, nie planuję mieć na pewno. Ale z tego co wiem, właśnie tam podają wymagania, jakie jakby lokum. Może to zależy od charakteru czy coś, od ilości na pewno, może od płci. A jeśli chodzi o chomiki dżungarskie, to one mają już większe lokum niż hybrydy, bo również tak jak poprzednie gatunki 120/50. A jeśli chodzi na przykład o kołowrotek, to również jest to 25 cm średnicy, z kuwetą tak samo, więc jedyna różnica to jest to lokum. No więc tak naprawdę hybrydy mają najmniejsze wymagania rezydencjowe, czyli 100/50. Wiadomo, jak większe możecie mieć, no to tak będzie lepiej. Takie są po prostu minimalne. Z mojej strony byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłam i życzę powodzenia przy wyborze gatunku. Jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie podzielę się z wiedzą. Również możecie zajrzeć na Instagrama, gdzie często są jakieś krótsze rolki edukacyjne, gdzie tak szybciej coś tłumaczę lub jakieś tematy, które są za krótkie na YouTube'a. No to z mojej strony byłoby to już na tyle. To pa!